Catrin Williams, dwi cyd-gysylltydd STEM grŵp Llandrillonig. Pwrpas y digwyddiad heddiw oedd i ysgolion lleol a bellach i ffwrdd i ddod yma a cystadlu'n erbyn ei gilydd, rasio'r ceir a dangos cyrff y ceir a sut maen nhw datblygu'r ceir gan ddefnyddio peirianneg. Dwi'n meddwl bod digwyddiad fel hyn yn holl bwysig mwyn i bobl ifanc sylwi be di pwrpas astudio gwyddoniaeth a mathemateg, ac hefyd i ddefnyddio sgiliau datrys problemau, cyfathrebu a sgiliau rhifau. Mae gwyddoniaeth yn bwysig oherwydd mae o'n rhoi ystod o sgiliau trawsffurfiol i ddysgwyr, cyfathrebu, sgiliau rhifedd a llythrennedd ac yn y blaen, a mae'n agor nifer o ddrysa o ran gyrfaoedd a cyrsiau. Dwi'n meddwl bod nhw wedi mwynhau. Pawb yn gwenu peth nhw'n gadael, a maen nhw yn sicr wedi cefnogi gilydd a mae lot o gefnogi gweiddi ac yn y blaen yn sicrhau bod nhw'n ennill y rasys.